ompunami, molo tung pe songon au manjama maik, sasintongna haha partubunta on, ba sai paksahon au. Songon i nangkin ho, sai paksahon ho haha partubunta. I ma i na uli na, amang natuatua. Jadi santabi, nang pe au mangkatahon, hata ni haha partubunta do on. Gabe horas. Mauliate. Amang pande nami, asa hudapothon hami dahahang dison. Jadi songon i ma, amang tua. Ala tangkas do nuaeng hahanta dison na gabe tulang ni helanta. Alani tumangkas ma damang mangkatahon hatanta on tu hahanta dison, sahat ma tingki on di damang. Mauliate ma tutu di punguan na hinahormatan di bagasan goar ni Tuhanta. Tangkas di bagasan partingkian na uli na denggan on, tung ditongos Tuhanta do di hita angka silas ni roha na sangat luar biasa. Amang tua, inang tua, na naeng huhatahon hami songon on do. Tangkas songon naung taboto, ia borunta si Indah i saut tu anak ni namborunta si Rait i. Hujalo hami do, tajalo do, sian dos ni rohanta do i. Mulak do hona dok natuatua on, na tangkas do hita tinubuhon ni sada, tinubuhon ni sada ama, tinubuhon ni sada ina. Sebagian sian boli ni borunta i. Borumi, inong, inang tua, amang tua. Pasahaton nami ma tu hamu todoan na godang, jambar na gok sian borunta i. Molo tung songon dia pe las ni roha nami, di dos ni roha nami dohot namborunta, amangborunta raja ni Sirait on, na pahot i adat do hita. Ndang dohonon nami na hamu painundun, hami pangintubu. Molo hami mandokkon jala dipodahon ompunta, na rap mangintubu do hita di borunta i. Tarida do tutu tanda lutung, tarida i pangkona, tanda do i tarida i pangalahona. Di pelaksanaanta pe di angka ulaon na pinungka ni ompunta na tinggal di bona pasogit, tongtong do hita na rap sapanganan, sapangkilalaan, saparhundulan, jala sapartinaonan. Las ma rohamu amang, molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami, tarpasahat hita tu hita angka amang tua, las ma roha ni damang. I do ompunta sijolojolo tubu, pir ma haratung pining, momo haratung tubu. Pir ma tondi madingin di borunta dohot ibeberenta i, sai tongtong ma leleng mangolu. I ma tutu. Hita ma. Jolo pasahat. I do ate amang parmusik. Gabe amang, gabe. Sarupa hita i lapangan on, i do jo huboto. Gabe. Sahat ma di hamu partingkian. Gabe ma jala horas di hamu keluarga besar ni amanguda. Songon anggi partubu nami. Tung mansai las roha nami tutu. Sahat ma di hami sadari on songon todoan bolon di tulang ni si Daus, bapa ni si Indah. Jadi indah ma tutu horjanta sadari on. Molo tung pe torop so piga hami, Daus, angka tulangmu dison na gabe simatuam. Ndang boi tarsirang tulang pamupus songon istilah Simalungun dohot simatuam on. Jadi i do amang, molo tung pe dison hudokkon hami hata, na sarupa do hami. Jadi todoan bolon, todoan na gok ma on sahat tu hami. Andorang so hutorushon, dohononmu do jo hata apala otik. Buat di Maria. Dok ni bapa nangkin amanguda. Tangkas do hita tutu na martinodohon, na sinuanhon ni sada ama, tinubuhon ni sada ina. Gabe ma di anak ibebere nami dohot di boru nami si Indah. Na so boi tarsirang. Pesan nami tu bere nami si Daus dohot si Indah. Marilah. Inilah zaman dulu ini keluarga abang adik ini. Kami abangnya, mertua Daus lah adik kami. Nah, jadi artinya tidak bisa dipisahkan. Songon i ma nang di namboru nami dohot amangboru nami. Namboru, mauliate ma. Las roha nami naung manjalo parsaripeon di anak ibebere nami on. Dohonon nami ma namboru dohot amangboru, asa tongtong martangiang ho asa gabe anak na hasea di anak ibebere nami on dohot di boru nami on tu jolo ni ari on. I ma anggo tangiang nami. Las ia roha nami amangboru dohot namboru, boi dialap bere nami on paribanna i. I ma anggo hata nami di namboru dohot amangboru. Songon i nang di bere nami si Daus dohot si boru nami si Indah. Tambai ma tangki bapa. Mauliate ma. Mauliate ma tutu. Jadi secara khusus di amangboru dohot namboru. On hatangkon tu namboru ma on. Maenmu gabe parumaenmu. Anggo angka boru Sitanggang nga jelas do hita boto manang na boha. Unang hita boha, amang tua. Antara Paboaonmu do, baba, baba. Paboaonku do, bang. Baba, baba, baba. Jadi, pasti do Beti on. Ala Beti nga marsibotoan hamu na dua, bah. Jadi ingkon tangihonon nami ma angka barita na uli na denggan. Ima tutu. Jadi songon hata ni na matua ma dohonon. Aha do tehe? Songon todoan bolon on. Sahat-sahat ni solu ma inna, tutu sahat tu bontean di Tigaras. Nunga sahat di hami songon sinamot todoan bolon ni borunta. Sai gabe ma hita on jala horas-horas. Ima tutu. Sahat ma di amang. Mauliate ma. Jadi songon i ma. Pansamot. I do gabe. Paradehon ma, Amangboru. Pageser ma tu, oh iya. Pageser ma lengku, otik. Pageser hamu son, son ma, pansamot i son. Oh iya, mutar nanti, oh iya, iya. Maju sedikit, maju sedikit. Oke. Nah, nah, nah. Ai dia. Ai dia. Ai dia, Mama, ro sana. Mungkin do. Ai dia, Mama, tabo martabu to. Ai dia tu ngawi uso. Paholan apa lah? Ulahononta ma sadari on, di naung singkop mulai sian na mamungka di huta ulaonta i, di na ro ho Amangboru, di hori-hori dinding, mangain namboru, mangain maenmi na gabe parumaenmi. Hombar tu adat namboru ro ma hami angka laem pasahathon ulos pansamot. Amangboru na burju, tung mansai las rohanami. Amangboru, tangkas sian ma ho pambahen bolon, pambahen Simalungun, tangkas na gok ni roha, jala na hot ni uhum. Martua jala marsangap hami marboruhon ho. Sian ari na sahat tu tingki on, marlapislapis ma holong tu Debata. Dison huboan hami do ulos pansamot. Molo hata na jolo Amangboru, ulos parsonduk do goarna on. Sonduksonduk ma jo parumaenmi. Ajarajari ma jo. Unang gabe pola ianto i niba hita. I do lapatanna Amangboru. Nga tangkas diboto ho i, namborungku na burju da, na tinodomu do i. Na tinodonami do berenami on gabe helanami. Ditodo ho maenmi na gabe parumaenmu, i do nuaeng on. Jadi molo tung songon on pe Amangboru, na boi tarpasahat hami sian na saluhut ni rohanami martangiang tu Tuhan i. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hanidi ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma ho Amangboru, paihutihut angka gellengmon, gellengta on. Sahat tu na marnini ma ho, sahat tu na marnono. Ima tutu. Ima hata na torang sidohonon nami Amangboru da. Uli ma roha ni namborungku, unang bereng nilai-nilai namboru. Nga diboto ho mulai sian na jolo, anggo hami na di pudianmu, na jingjing do marboru. Jala nga huboto hami tangkas. Hela na burju do di hami Sirait on. Na patut. Las ma roha Amangboru da, namboru da. Amang pande nami. Gabe, Amang, gabe. Ulos ni las ni roha, ulos marsonduk, ulos pansamot, pansamot na uli, pansamot na denggan. Gabe, Amang. Baen ma na hombar tusi. Gabe, Amang, gabe. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahaton tu batu hoi sirarasapon, pasahaton tu batu hoi tongku tari on. Pambinoan tu Tuhan, marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma i pasimbar jala horas on. Bapa. Jadi, di lae dohot di tongku sude do, lae, si Hendel. Mauliate ma di ito, nang songon i di lae, sai diramoti Tuhan ma hita ito dohot hamu lae, apala di tingki on, boi tabaen ulaon na marsejarah. I ma di siala berenami na gabe helanami, borunami dohot anggim na gabe parumaenmu. Jadi pos rohangku di ibotongku dohot laengku, Lanjut ma, lanjut ma. Di ibotongku dohot laengku ingkon na gabe parbahulbahul. Parbahulbahul na bolon ma ho ito dohot di laengku. Manganju on iberengkon na gabe helangkon dohot borungkon anggimon na jadi parumaenmon. Alana iboto ho do ito dohot ho lae, ia berengkon nuaeng na gabe helangku, tong do ra anak simanjamanja on, ala anak sasada. Borungkon pe anggimon na gabe parumaenmon, tong do boru sasada on di jolonami, tong do ra boru simanjamanja on. Alai pos rohangku tu laengku dohot ibotongku, ingkon na boi ho manganju anggimon parumaenmon, na gabe parumaenmon. Nang hami pe songon i do, ingkon marpos ni roha do ho tong tu hami, na boi do anjuonnami berenami on na gabe helanami on. Jadi songon i ma hata tu ito dohot tu lae. Jadi untuk bereku yang jadi helaku ya. Ya, kita bersyukur. Semua ini rencana Tuhan, bere. Kau jadi helaku memang sejak kecil mungkin udah dikenal tulang. Tapi inilah saatnya, hari berbahagia ini. Jadi kau anak tunggal, cuman kau anak laki-laki. Ini pun Sinda ini anak tunggal, cuman dia anak perempuan. Jadi harus saling-saling mengalah. Mungkin tahu aku pribadi Sinda ini ada jugal-jugalnya karena boru sasada. Mungkin kau pun gara-gara anak sasada mungkin ada jugal-jugalmu juga. Tapi kalau udah berumah tangga nggak ada artinya jugal-jugal lagi. Binalah rumah tangga itu biar bagaimana, biar bisa rumah tangga yang ditiru di hadapan orang banyak, terlebih-lebih bisa ditiru di hadapan Tuhan. Jadi songon i ma tu borungku, tong, borungku Indah, na saleleng on yang kau hadapi cuman bapak sama mama. Cuman adikmu dua. Sekarang yang kau hadapi orang tua udah jadi empat, bukan dua lagi. Kau hadapi mertuamu, kau hadapi bapak, adik, eda udah semakin banyak. Semakin dewasalah borungku berpikir. Songon i ma hata tu borungku, sai anggiat ma hamu dipasupasu Tuhan maranak nang marboru. Songon i ma hata sian au simatuamuna, mauliate. Jadi au eda, na nidok ni ibotomi ma tong hatangku tu edangku dohot tu baoangku. Alai secara khusus pasahatonku do tong hatangku parjolo tu borungku. I do inang boru. Sian na jolo pe i do poda ni omak tu ho inang. Burju ho boru parjolo marsimatua. Inang da. Na paduahon, hormati helangkon sebagai suami, sebagai kepala rumah tangga. Ibeberku hian do helangkon. Saonari juak-juak hamu dohot borungkon. Nah, amang da. Amang pande nami. Gabe, amang. Naeng pasahat ulos hela ma hami dohot ulos boru. Baen ma amang na hombar tusi. Gabe, amang, gabe. Molo songon ma mambuka rumah tangga na baru songon on, molo marugas songon on, sude do nian manggas hela. Jadi ndang holan simbol on manggas hela. Jadi dohot masuk di sini ma arti ni manggas hela on. Ai dia adong ulaon di hamuna na marhahamaranggi, tarlumobi ma di hamu hulahulamuna marria Sitanggang, disi do pangkeonmon. Molo laho pangkeonmon pe laho marjudi manggaron, permisi jo ho tu borungkon. Ai loas do manang ndang, liat ni cik ular ini ada tong nang laho da. Laho da. Asal monang salapak. Baen na, molo monang buni ni angka sumatua. Anak kecil si satu. Jadi, Doma mandar hela, doma mandar hela. No, laku, doma di paradaton. Pangkeonmu ma on, hela na burju, laengku na burju. Huparadaton ni Sirait, Sirait te. Udah kuingot deh. Nah, damang da. Las ma roham. Jadi nang tu paradaton Sitanggang do na humaliang ho di huta on damang da. Damang. Hata ni mandar hela on, na ingkon boanonku tu paradaton i. Tung na so jadi pamarsian, so suda ni hamatean, i do hata. Boru buha baju ni oma. Parronami. Las parronami na. Songon dia pe na boi tarbaen hami sebagai orang tua, tarlumobi ma songon au omakmu inang. Las ma roham da boru. Bapak hamu na, rohamuna helakhon. Bok hamu pahompu inna. Parange tu borunta, surakna tu helanta. Subi bintong i juga. Ih, da pas dei. Molo ndang ilet tu hami, asa ndang boi jual. Musik. Parjolo hupamarai. Tontu pamarai ma tung mangkatahon on. Songon hami amangtua ni parumaenmuna ro laho pasahathon ulos sitorop rambu. Sai anggiat ma berdasar sian ulos on, lam timbul tu hita songon torop ni angka hajolmaon dohot torop ni angka pansarian. Songon i ma sahat ni hata sian hami. Songon tadang nuaeng be amangboru na burju. Na paihutihut angka na uli na denggan nama hita. Anggo hata na jonok sidohononnami, sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga singkop parumaenmon na gabe rumah tangga na denggan ma i di tongatongamuna, Sirait, saut ibeberenami on gabe helanami. Sahat ma sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Ganjang ma umur, amangboru, leleng ma mangolu, sahat ma tu panggabean. Baen. Peon. Mangarade ma parolot. Ompung Patir. Hami songon hamu dohot helanami dohot borunami dison da namboru da. Las roham molo songon on pe na boi hupasahat hami antong. Sahat ma sintorong batu na godang sampe tua, simbur magodang ma angka na metmet, pengpeng saur matua hamu angka na matua. Pasahat hita. Na gabe pangolaian ni angka amangborunami on, sihuit ampang sihuit sijual, sibuat sangap ma hamu sibuat tua, di keluarga ni marga Sirait, songon i ma nang di helanami dohot di borunami dison. Molo songon on pe na boi hupasahat hami, asa andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti patogutogu horbo, nangnang ma hamu saur matua sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Son hami hulahulamu naeng pasahathon silas ni rohamu. Pos rohanami ditangihon Tuhan Debata tangiangnami, asa lam tu gabena ma hamu, lam tu sehatna ma hamu, panjang umur, Boi tongtong paihutihut pahompu, on ma ra tangiang pangidoan. Jadi hupasahat hami ma songon ulos sitorop rambu di hamu, baen ma amang. Las ma. Sahali masuk ma, las rohanta, las rohamu, suang songon i ma las ni rohanami di parsohot ni on, ibotomuna on, edamuna on. Alani i ma ro hami hulahulamuna marga Sitanggang. Molo songon on pe na boi hupasahat hami, las ma rohamuna. Asa eme ni Tambatua ma parlinggoman ni dengke na mokmok, Debata do na martua, saluhut ma hita diparorot. Pasahat hita. Hundul ma. Romo uli pe na jou i, pinauli ni sitindan. Molo uli pe ulaon i, pinauli ni angka hamu na marhahamaranggi. Alani las rohanami, sai ditambai Debata ma di hamu bisuk, ditambai do hapistaran, asa anggiat boi mangarahut di hasadaonmuna pomparan ni ompunta si Raja Narasaon i, lumobi di hamu marga Sirait, asa anggiat boi denggan angka paradatonta i tapaihutihut songon angka na pinungka ni angka ompunta na parjolo i. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Sai pengpeng ma hamu amangboru dohot namboru, saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Baen ma amang musikna. Tu halak lae dohot halak ito. Tong do hami mandok mauliate tu halak lae dohot halak ito di siala naung dibaen hamu paradaton ni berenami on dohot borunami on naung pangainmuna. Jadi di hamu kedua pengantin, tu helangku nang tu borungku, huboto do manang na songon dia rumah tangga on nuaeng. Sarupa do tu ahu, di ahu pe sada do anak. Dua boru, siampudan do anak. On pe hamu hela siampudan do. Jadi nang tu borungku si Indah. Ho pe boru sasada do boru. Alai ho boru siangkangan sian bapakmu. Jadi naung siap do hamu membina rumah tangga. Dipasada di jolo ni Tuhan i nangkining. Jadi molo songon on na huboto, bere dohot ho boru, sangat berat. Alana ho bere marboru ni tulang. Sangat berat tanggung jawabna. Apalagi molo so denggan rumah tangga. Boha asa mambaen denggan rumah tangga? Holan sada do kuncina. Ba marsipaturean hamu di sude hahuranganmuna. Ba holan i do, unang adong antara kedua belah pihak, harus bersatulah. Jadi nang songon i tu borungku si Indah, i do tutu boru. Nga ditempu ho be rumah tangga. Jadi ho huparibanmi tu anak ni namborumi. Molo di parrumatanggaon, di parhuriaon, na dua do hamu gabe sada. Alai molo di jolo ni angka na torop, hamu ma na nidokna, na sada do hamu na lobi 11. Boha ma baenonmuna, na sada hamu na lobi 11. Jadi songon ahu, mungkin halak lae, Nga sae tanggung jawabna be tu hamu. Unang jadi terbege nami annon songon hami, songon ahu bapatuam inda. Aturanna, ho ma na, hamu na dua ma na laho membahagiakan lae on. Alana borat do tanggung jawab marnatua-tua. Borat dalam arti songon on do. Molo halak lae, tolu hamu boi do diparodot. Alai hamu na tolu belum tentu boi parodothon halak lae on. Boha ma asa boi diparodot hamu, ba songon i ma baen hamu, songon i ma sahat ni hata sian ahu, tulangmuna dohot ahu amangtuam. Songon i ma da boru da. I do tutu tu itongku dohot laengku, selamat menempuh hidup baru. Jala tiop hamu ma hata ni amanta pandita nangkining, asa sada hamu songon deo nai. Jadi dison hami lae ito, i ma songon na mangkatahon ulos simolohon sian angka ibotom da ito da. Tung songon on pe parjongjong nami ito, las ma roham. Unang sai manarita tondim da ito da. Jadi ndang pe dison hami sude. Ai ima jo alani partingkian ma da ito da. Las ma roham. Jadi ala imana ndang diboto imana mandok hata, mangido tingki hami sotik di amang dohot inang. Imana inna naeng marende satongkin. Lanjut, lanjut. Apa lagunya? Apa lagunya? Ai na dia do hami riong-riong di pinggan pasu. Hulahula na burju do hami na ringgas mamasumasu. Sai sahat ma tu hamu angka tangiang dohot pangidoan nami dipasaut Tuhan, botima, ditambai dongan tubu. Ima tutu, marhulahula hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Dison amangboru namboru, ro do hami pomparan ni Raja ni Ambaton na adong sian Lahat na humaliangna pasahathon holong dohot ulos holong, ima ulos torop rambu. Di partingkian on, di ari na lino na denggan on, sai anggiat ma tu joloan on tu dengganna sude angka gellengta. Amangboru namboru, mauliate do dohonon nami tu hamuna, tarida ma antong di hagabeonmuna, amangboru namboru. Dohonon nami, las ma roham ate amangboru ate. Nang songon i di ibebere nami dohot boru nami. Kami datang dari Lahat kumpulan Parna. Kami datang bukan karena anggaran, tapi karena holong. Holong do na hupasahat hami, na nirahut-rahut ni holong, marsada holong hita saluhutna pomparan ni Raja ni Ambaton. Songon i ma hata sian hami, mauliate ma, partingkian on pasahat ma tu amang. Ima songon hita, boha boru nami, bere dohot iboto. Aku sangat rindu. Ganjang ma amang laguna i, naeng pasahat lagu imana tu ibotona. asa martua hamu di tano na nilehon Jahowa Debata Tuhanmuna tu hamu. Amin. Tiop ma, Amang. Jadi songon on ma di loloan ni raja, di loloan ni natorop. Alai molo pe songon i, uli do nang angka ulaon. Memang anggo di hami, Tulang, ndang marintang. Adong kiriman. So tung mulak pe Samosir i. Tiga. Jadi didok hami do hatanami. Adong hata ni natuatua na mandok, gokhon sibaenaon, luju sialusan. Jadi nangkining sai marpingkiri hami, songon i do hata ni gokhon ni amangborunami. Sai pajoujou hamu. Hape gokhon sai berengi hami. Hape hira so adong do hata ni gokhonmu, amangboru. Alai na pasahathon ma au mangkuling mudarnami. Bah, gabe marsicurigaan hami. Hami, jadi apala abangkon ma Situmorang na adong di huta on. Jadi gabe marsicurigaan. Baru hata na so adong do hatam ningku. Jadi ndang na marsipailat hita, amangboru, da. Jadi mauliate, rajanami. Marsitangiangan ma hita. Jadi tung halak hami pe na jongjong. On ma do abangkon na di Situmorang na adong di huta on. Dohot tong do na ro, tong do parabangonku Situmorang sian Tobayang. Jadi molo so tardok hami pe tu angka pamoruon, tu boru, bere, i ma songon tingkina. Jadi dison ro hami tulang Situmorang. Sian punguan Situmorang i ma pasahat hata tu hamu. Jadi naeng pasahat ulos ma hami, hata ni ulos on ma dohononnami. Jadi di amangborunami, nunga sahat be dijalo hamu adat sian pamoruonmu Sirait. Jadi parmisi, molo parronami dison na mangihuthon, molo parronami dison dua, apala parronami. Jadi na mangihuthon hulahula i do hami sian rohamu, hatamu tu hulahulanami Manurung, i do na diihuthonnami. Jadi paduahon mangihuthon hulahulanami, sapunguannami na i Rasaon. Jadi parmisi ma jo ate, Tulang. Jadi tung songon i pe perangkat ni ulaon, Tuhanta ma na masumasu, ganjang ma umurmu, na sahat be dijalo adat, ganjang ma umurmu. Songon i ma tu kedua pengantin, diboto hami sian Situmorang marpahompu ma hami di hamu pahompunami. Selamat menempuh hidup baru. Sai denggan ma keluargamu. Dison ro ompung sian Situmorang naeng pasahat ulos, songon palsapah ni ulos on ma hata sian hami, sai ganjang ma umurmu, sai maranak marboru ma hamu songon rambu ni ulos on. Nangkiningan i adong do joujou, boaboamuna do joujoumuna tu bona tulang dohot parbonaan dohot bona ni ari. Alai dohononku, molo tung songon on pe haroronami, ndang rap hami tu tulang rorobotmuna. Na hulobi i saluhutna bona tulang, bona ni ari, parbonaan dohot bona ni ari. Molo tung songon on pe haroronami, las ma roha ni badanmuna, las roha ni partandimuna ate. I do parnamborunami. Jadi saotik dohononku tu pahompungku ate, pahompungku, alana tulang i do bapam. Ho didok ho mabatua tu ahu. Anggo ahu salut do mambaen ho. Sarupa do hot ahu dipertahanhon ho marga ni omakmu. Ahu pe songon i do, omakku boru Sitanggang do tong. Inanta on boru aha ate, boru Sitanggang. I do parsalut tu mambaen ho. Bagus, sama-sama mabatua ya. Jadi dohonon hami disi, tangiangnami ma asa denggan rumah tanggamuna tu joloan ni ari. Songon na di goarmuna i do, walau Taman Firdaus, aha do, Firdaus inna indah. Iya. Berarti paling indah pada waktunya. Berarti sajodo, dijodohon Tuhan i do hamuna. Marhite dohot tangiang nami angka ompung uda, angka tulang saluhutna na adong di portibi on, ndang na di portibi anda, songon na di pinompar ni Sangkang nangkin. Jadi on pe, sai denggan ma rumah tanggamuna, i ma tangiang nami sian ompung. Ate. Molo ada rumah tangga na denggan ma ompung nami da. Jala sipasahat babiat tu Tuhan. Jadi tung songon i pe parro nami, ulos sipasahaton nami, ulos na habang torop rambu. Jadi songon hata ni natuatua do dohonon nami tu pahompu nami. Binsar ma mata ni ari, na poltak ma mata ni bulan. Ba sai tubu di hamu anak na manoman sari, jala boru na boi siparsungkunan. Di parorot nami laengku dohot ito, las ma roham da. Sai anggiat ma berengkon na dua, sai rumah tangga sidirion ma na bahagia. Jadi i do di berengku baoa, hubuat saotik tuturta saotik da bere da. Molo sian tutur i nian sian ompunta tu na rasaon i, na marsidodoman marampara ma hita sahali da ampara da. Alai nga elap ho berengkon. Berengku ma ho sonari, sah ma berengku. Jadi sidohononku tu berengku baoa, molo na marrumah tangga on banyak tantangan. Anggo masalah parbinotoan, nga godang parbinotoanmuna. Alai molo marrumah tangga nga jolo tulangmon marrumah tangga. Jadi dos ma rohamuna, tarlumobi di berengku boru da bere da. Tarlumobi ho bere. Ho ma ibebere sian Ompung Melisa na parjolo marhasohotan. Jadi ho ma sitiruon ni angka ibotom, adekmu, kakakmu. Da bere da, Indah, jujung ma goarmi Indah. Sai bagak ma parrumatanggaonmuna tu joloan ni ari. Songon hata ni natuatua ma dohonon. Hami ma pagabe tumundalhon sitadoan. Ari ni berengku na dua ma gabe, asal olo hamu marsipaolooloan. Arimu do gabe molo denggan hamu marsipaolooloan. Mungkin molo ndang diboto hamu bahasa Indonesiana, hendaklah kalian berdua seia sekata di dalam segala hal. Dulukan Tuhan di segala kegiatan kalian. Ya. Nah, jadi patik ma hujur di topi ni tapian, manang tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat solu sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Sahat dibaen hami ulos siganjang ramboan, sahat ma antong hita tu panggabean. Uduti amangboru. Lanjut ma, disambung ma amang Debora nangkin. Amang Diana disambung. Amang Diana. Lae gali. Ai gabe. Ha, Situmorang. Olo, ingkon na matua nama uson. P Silalahi. Iya. Amang Tia. Iya. Pas, pas. Sada, dua. Nainggolan boru Manurung. AR Siagian. Sada nai son. Pitu, pitu sukusuk ni singgolom. Di pansarianmuna, na sada gabe dua, na gabe dua, 3036. Pasahat hita. Gabe dia horas. Ala boru Siput. Dari pamoruonta marga Sirait di tingki on. Nga pungu be hita sude. Mauliate ma. Jadi songon i ma tutu di hamuna. Songon on pe. Amangboru, namboru di parronami di bagasan sadari on di ulaonmu, marboha bahenon ma hamu. Asi ma roha ni Tuhan, sai dilean ma angka pagabaga na lomak hanok tu joloan ni ari on, ditambai angka pansarian. Sai jumpa ma partingkian na lebih denggan muse na laho baenonnami maradophon hamu di angka amangborunami. Jadi songon on pe parronami di angka tulangmu Butarbutar, Silalahi Sabungan, hulahula na marhahamaranggi, marboha bahenon ma hamu. Jadi tarsongon au pribadi Sinurat mandok mauliate ma au tu hamu pribadi, di siala joujou manang gokhonmu tu hami. Jadi i ma tutu. Soni na burju i nangkin. Jadi ala adong do dison rap jongjong hami. I ma di nantulangmuna si Pamupus. Jadi ate adong do sipasahaton ni angkangkon, pasahat ma saotik angkang. Jadi nga tung tangkas be di hamuna amangboru, haha doli. Molo sian parsadaan i marsomba jari 10, pa-11 simanjujung, haha dolinami do hamuna. Alai songon hata ni angka natuatua na mandok, rundut ni eme do gabena inna, songon i ma partingkian di apala tingki on. Jadi i ma tutu, di las ni rohamuna, dohot do hami marlas ni roha di bagasan sadari on, di parsohot ni martulang ma hamu nangkin tu marga Butarbutar, berarti marpahompu ma hami di pengantin on sonari. Nah, buat pahompu kami berdua, ya. Selamat berbahagia menempuh hidup baru. Semoga sukses. Cita-citanya dapat tercapai di kemudian hari. Ya, jadi apa yang dapat kami berikan, jangan dipandang daripada yang kami berikan, tetapi lihatlah ketulusan kami hadir di acara kita pada hari ini. Doa kami beserta keluarga yang baru. Songon i ma nang di amangborunami, ndang pola singkop iba pasahathon angka hata na umpasa, sai sehat-sehat ma amangboru dohot namboru mangiring-iring angka dakdanak naung pinasahat ni Tuhanta di tonga-tonga ni rumah tanggamuna. Anggiat ma marpahompu sian anak sian boru ma hamuna di ari na mangihut, dipasupasu Tuhanta ma di angka sinangkap ni rohamuna, songon i ma nang di angka anakkonta. Songon on ma hata sian hami, pasupasu Tuhan ma sude angka na taparsinta. Botima. Di hamuna tulangnami Nainggolan so. Pasahat hami tu rombongan. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hamu berenami. Gokhon na sipaimaon, joujou sialusan. Dison ro gokhonmu tu hami tulangmuna marga Nainggolan. Nunga ro hami apala tingki on, i ma na marlas ni roha hita di bagasan tingki on. Di las ni rohanami, Ro do hami dison tulangmuna marga Nainggolan. Songon na las ni rohamuna. Songon na tanda ulaon nami. Nunga sahat ulaon on di bagas on, di bagas las ni roha. Atur hadungka inna jongjongon lombu, atur hatiti jongjongon horbo. Pengpeng saur matua ma hamu bere nami. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ndang adong na hurang. Sai sahat do hamu pasupasu ni Tuhan. Jadi dison hami ro ompungmuna sian Bengkulu dohot sian Samosir ate, dohot sian Pekanbaru ro ompung tong. Nah, i ma na boi tarpasahat hami, songon hata ni natuatua dohonon nami. Dipasupasu Tuhan sahat tu panggabean. On i ma hata sian hami tulang ompungmuna Nainggolan, botima ma. Amang raja nami. Dison ro hami Butarbutar. Hulahula na marhahamaranggi. Songon nidok ni natuatua, sada silompa ubi inna, dua silompa gadong. Tung songon i pe na boi tarbahen patupa hami. Amang raja, mangelek ma hami. Martangiang ma hamu dohot Amanta Debata. Asa na gabe boi muse lobi tu dengganna ulaonta hanok tu joloan na ri. Au ma patuduhon tu pahompungkon. Indah pada waktunya sekarang ya. Nah, begitulah. Iboto hamu do jungkat sahari bereng hamu. Adanya bukan aku kan. Holongi do kasar guna hamu nai. Jadi baru kau holongi hamu ale buat kasar itu sebab iboto hamu. Ai kasar holong sebenarnya maka jadi holong. So tung gabe maolah martangah kuliah dua. Ai jadi adong masalah. Tukar pikir ma hamu selalu mambuat kesepakatan sude dari tiga. Songon i pe ho. Bere, nantoari gua i do memang. Ai na do si Inda mu hape, nai boto holan tulang si Inda. So tu dia poda. Hela, hela mau tu sonai. Songon i da beda. Tutu do hape. Na burju hamu na markeluarga i, lumobi mardongan sahuta. Alana adong ra na 56 na husungkun i, sude do mandok burju. Jala tarida do i di angka ulaon sadari on, di angka na manghobasi, las roha. I amangboru dohot ho namboru, ingkon podahononmu tu anakmu dohot tu parumaenmu. Alai naeng dohononku muse sada nai amangboru dohot namborungku, dung diuduthon ho berenami si Firdaus on, boi dope saguru di ho mangkontrol anakmu. Ia magodang ma dipasikolahon ho, ho do mambaen i gabe polisi. Gabe polisi. Tontu, gabe moru si Daus on gabe anakmu. Alani aha? Nga dohot i ma anak-anak ni negara on. Ndang boi be guru dokmu pada waktu i. Alana i ma anak-anak ni negara on, lomo ni negara on nama tu i. Sonari itambai parumaenmon. Moru muse. Moru na. Naeng dohononku disi, anggo di perjuanganmi, ho anakmi luar biasa. Sude na manisia on mangihuthon sisongon i. Husungkuni beritam sampe parsahatmu sangat luar biasa. Puji Tuhan. Sai leleng ma hamu na mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Bahen amang pande, perahu cinta na nangkaning, so boto pangidoan na tuatua. Dengarkan cerita burung. Boras pir. Dison ro do hami raja nami boras pir. Jadi songon i ma di hamuna. Nami saluhutna ma hamu sisada hasuhuton. Molo hata nami di hamuna amangborungku na dua. Jadi ma di hamu angka na marhaha. Nami do hata nami. Uli pe jabini, pinauli ni sitinjari. Uli pe ulaon on na pinauli ni hamuna marhaha. Antong martangiang ma hami tu Amanta Debata. Asa tangkulan ni Sibaganding ma di atas na pandingdingan. Horas ma hamuna angka na marhahamaranggi. Tondimuna ma tongtong marsipairing-iring. Jadi songon i ma di berengku dohot di boru nami. Nunga singkop be ulaonta on mardalan di bagasan dame dohot asi. Jala nunga dipasahat hamu dison. Hot ma angka pasupasu, hot ma angka tangiang na sahat tu hamu. Mulai sian na mamungka ulaon on, mulai sian na mamungka pasupasu, pansaripeon di hamuna bere nami dohot boru nami. Asa anggiat ma tutu, asa pir ma tong, jual-jual ma pansalongan, pir ma tondimu, jala luju-luju ma angka pansalongan. Antong husingkopi hami ma saluhutna di angka hata ni pandohan nami, mangampuhon angka na uli na denggan di ulaonta di bagasan tingki on, asa pintor umbahen na duhur, tio ma ni loja. Di saluhutna angka tangiang nami, di angka pasupasu nami, di angka poda nami, sai unang ma i muba, sai unang ma i mose. Antong asa horas di hota do sapang na ualu, parbutuha mangalili, di parmata mangalualu. Di balian do anggo manjampal alai, di balian do anggo manjampal alai, di bara marngalu-ngalu. Angka tangiang nami, tangiang ni tulangmu, sai ampu hamu ma hot martonga ni jabu. Antong sahat ma songon i tu bontean, nunga singkop ulaonta on. Hutobu hami annon ho bere dohot ho boru hu tonga ni bagas. Molo pe songon annon hupatipak hami, nang dos songon tonga ni bagas ma i, ate boru da, dohot ho bere, songon i nang amangboru nami. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Pasahat hita ma dang hu beranggo. Pasahat hita ma. Masih harga kita dah, Bah. Karena jadi darbuin mah nih, sama nih. Baik aja. Langsung main tinggal, teman. Langsung main gua mau. Putar ma. Kita ganti baju. Balik. Ija bulu pun dia udah mau ganti baju. Si mah hitam harga dia, ya. Sedang, pas sedang kur. Horas dia, horas. Topuk koma. Ben, lihat ka, aha, seperti di. Nyon, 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 nyon. Nah, nah, nah.